le arithmetic sequence. You know arithmetic sequence is great. Sifumene ulento kubana lento kumjonga awujonga. Okay, 13 up. All right. So we must it determine the 10th and the 21st term for each of the following arithmetic sequence. Thomas fumane kule sequence ilento inale 10 ile 21. So sina le formula. So funeka into yokuqala understand formula bithini ne izawulahla yonke le way. A first term, k number of k lo number of terms, which means lesifuna u21 no 10 d difference, because arithmetic sequence ibona a common difference between u7 no lento uya ku7 usuka ku7 uya ku10 sino 3 usuka ku10 uya ku13 sino 3. So sine common difference engubani engu3. First term u-a ubani u7, then sifuna ulento ubani uT10 andithi. So apha izawuba ngu10 minus 1, i-difference yethu ngu3. So ilahle leyo u7 plus 9 wasithi 10 times 3 ngu30, 30 minus 3, so izawuba ngu27. 7 plus 27 kushiyeke bani 3, 34 banguye phofu 34 uthatha u3 umse ku27 kushiyeke u34. So i-10th term u34 yabo ilahlile. So sifune u21st term ke ngoku isequence yethu isafana, sifuna bani u21. u-a wethu usafana ne kula 7, u-k wethu sifuna bani u21. So sabe ku21 apha minus 1. So apha common difference yethu ngu3 yabona. So ijampile, so ilula lento 7 plus u20 times 3 ngu60 andithi, because it's 21 minus 1 share u20 times 3 ngu60. So it's equal to 67. Sayibona umzekelo lula kakhulu i-arithmetic sequence ujonga nje common difference. But ndizawuyenza imizekelo emininzi ndi-upload. Ndizawuyenza lenye arithmetic sequence example 1. Into emama ndifuna ukwenza ezi videos zishort, ndiba ndifuna zibe cheap, ithathe 2 to 3 megabytes, ingathathi kakhulu, so that uzokwazi uba ibe affordable kuwe. Okay, bye bye. I want you to comment on the section below unombuzo okanye undixelele uba hayi man urhala ndikwenzele ntoni. Bye bye.